Doa Malam. Tuhan Yesus, syukur atas topangan-Mu, sehingga aku bisa memanggul salib kehidupanku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus yang Maha Baik, kegelapan kembali datang menyambut malam. Saatnya aku melepas lelah, selepas bekerja seharian. Aku bersyukur atas penyertaan-Mu di sepanjang waktu. Tuhan Yesus, kiranya Engkau berkenan menopang langkahku, sehingga aku bisa memanggul salibku dan mengikuti Engkau. Aku bersyukur karena upayaku selaras dengan kehendak-Mu. Tuhan Yesus, malam ini kembali aku merenungkan segala sikap dan perilakuku di sepanjang hari, terutama dalam menyangga salib kehidupan yang terasa tidaklah ringan. Tuhan Yesus, berkenanlah Engkau membasuh dosa-dosa yang telah melekat di hatiku. Tuhan Yesus, ampunilah aku, orang yang berdosa ini. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena melalui salib kehidupan, Engkau menempaku menjadi pribadi yang kuat, sabar, dan tidak cengeng. Aku bersyukur karena Engkau tidak membiarkan aku menyangga salibku seorang diri. Engkau ikut menopang setiap langkahku, sehingga aku bisa melanjutkan peziarahan hidupku. Aku pun bersyukur, meski salib kehidupanku tidaklah ringan, aku tetap bisa menatap jauh ke depan, ke padang hijau harapan. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena salib kehidupan tidak membuat benakku larut memikirkan diri sendiri dan melupakan kesusahan yang juga dialami oleh sesama. Tuhan Yesus, kiranya pesan Rasul Paulus menyulut semangatku untuk selalu mengasihi orang lain. Kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia. Karena itu, kasih itu kegenapan hukum Taurat. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena Engkau berkenan menopang hidupku. Engkau mengikuti kemana aku melangkah hingga tidak terjebak dalam kesesatan. Tuhan Yesus, kiranya Engkau izinkan aku memanggul salib kehidupanku dengan iman akan Dikau. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena Engkau menguatkan bahuku untuk menyangga salibku. Tuhan Yesus, teguhkanlah imanku agar sanggup menghadapi realitas hidup serta menyangga salib kehidupanku. Tuhan Yesus, kiranya Engkau tak pernah jemu menopang beban hidupku dan menguatkan langkahku. Yesus pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah,
dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.